Culture aru tradition preserve kuri kena rakhibole nimite Zunheboto district bitor thakia Kivikhu bosti te community fishing thakishe Kituri nodi te. Etu pra notun generation khan ke nijor laga culture shikai kena ahia time khan te napauribole nimite organize kurishe. Hornbill TV laga team aji Kituri nodi pungchishe. Etu interesting event witness kuribole IB report ekta sabo, reporter Deep Saikia logote. Hornbill TV te aji apuni ke Naga laga tradition hisab te Kituri River, kuntu Zunheboto district te ase, tate kora community fishing moikhan aji dekhabo. Video journalist pora etia apuni khan ke keneka ancestral nohole bi forefather din pora Naga manu khan eneka nodi te community fishing kora laga ekta tradition jai ase. Etu tradition laga ekta glimpse moikhan apuni ke dikhai ase. Aru etu Kituri nodi to Zunheboto district kuntu jaga te ase, thik tate moikhan Hornbill TV exactly yate present ase. Apuni khan etia television screen te dikhi thaka nisina ekta nodi ke tai khan divide kuri kena completely traditional aru ekta natural way te etu nodi ke divide kurise. Ekta eneka bamboo nohole bi banana leaves khan eneka ani kene lagai kene takhan etia tu etu nodi tu divide kuribole laga ekta technique. Aru yate ki fishing hobo etu khang khan bi ani kene ase, nohole dusra saman khan bi ase. To eneka this way takhan etu nodi ke divide kora laga nohole bi etu community fishing te kora technique tu moikhan apni khan ke dikhai ase. To bhitor te etu etia divide kora piche te takhan etu yate para fishing koribo. Aru etu tradition, etu rich culture loi kene aji laga generation ke takhan laga historic kuntu ekta bonding ase, nohole bi historic kuntu ekta tradition ase, etu ke preserve kori kena rakhi thaka laga ekta glimpse. Aru etu kuntu bosti laga concern public khan ahi kene etu kori ase. Etu not only yate fishing korai nohoi, bishi bhag biodiversity ke balance koribole laga activities tu takhan kori kene thaka moikhan dikhi pai ase. Zunheboto district laga last village aru etu usor te thaka district ase koile Kiphire nohole Meluri laga border eneka etu par kora piche te pai. But aji community fishing tu aji Hornbill TV kile yate dikhabole ahise koile, etu aji laga century te moikhan nijor rich tradition culture khan kunuba tu pahori jaise niki, nohole bi modernize hua time te etu khan thaki kena moikhan laga kitab te thaka nisina ekta picture hoi jabo niki, etu khan nohobo nimite aji laga generation ke public khan preserve koribole nohole bi etu laga idea, etu laga technique pora traditional way te keneka Naga khan community fishing kore etu dekhai ase. To eneka kori kena aji Hornbill TV logote tai khan bosti manu khan ahi kene, aru ekta moi kotha yate pura koi dibo, Satoi range te thaka etu forest ekta virgin forest ase moikhan jani pai, aru Nagaland te explore nohua jaga etia bi still bishi ase. Hoi, bishi bhag jaga tu ekta explore hoi kene thaki ase dusra district khan te, but aji Hornbill TV laga motto te ki ase koile, etu jaga laga biodiversity hobi, etu jaga te ki ki animals species khan pai, etu bi hobi, nohole etu jaga te livelihood hobi, etu jaga te traditional culture keneka rukhi ase, etu sob ami khan explore kori kene nidikha manu khan ke aru largest Naga public ke moikhan laga tradition, moikhan laga culture, etu khan sob dekhabole nimite aji Hornbill TV pahunchi kena etu dekhai ase. Moi video journalist ke ekbar takhan phale kobo, already manu khan busy ase. Etu korate moi ekbar duibar takhan logot bi pahunchi kena ekta duta moin laga opinion janibole try koribo. Aru etu Kituri river te moikhan ase, moi kokai khan yate busy ase, hoile bi tai khan logote bi mon laga ekta duita kotha janibole try koribo. To kokai, ekbar ami ke apni khan laga experience janibole mon ase. To ekbar olop kindly ephale ahile bhal hobo. Moi Hornbill TV screen te etia kuntu nodi te moi ahi kena ase, takhan laga kokai khan, apni khan etu kineka kori kena traditional way te kori ase, aru etu Kineka feel hoy etu korile moikhan laga traditional culture khan? Ekbar ahi ne kobi. Acha, age Isor ke dhanyabad dia ase, aro Hornbill TV. Apan yate ami khan la bosti te koa nishina de, ami khan la bosti te first time aji media khan ahi kena apan cover kura ase, etu karne apan ke bishi thanks dia ase. Aro ami la naam tu Kavito ase, ami Kavakho bosti la council chairman ase. Acha. Eneka ase, moi khan etu traditional fishing kura tu forefather para eneka kuri kena aha tu moi khan bi etu tu kitia bi moi khan la traditional tu naharibo kena na. Etu moi khan etu hisab para moi khan tu etu cholai thake. Etia aji laga century te moi khan civilized bishi hoise, modernized bishi hoise. Nagaland te thaka 18 district bhitor te kunuba kunuba district tu over ekta alag way te jai ase. Hoile bi etia moi khan iman iman bhitor remote remote jaga ase. To aji laga generation ke etu khan moi khan nijor community la culture tradition khan preserve kuribo nimite apuni ki suggestion dibo? Etu tu ami bhabna tu enika ase. Koa nishina, etu tu moi khan la ekta moi khan bosti ekla nohoi kena, nijor ami khan Naga manu kiman ase, sob etu nijor la forefather moi khan traditional la tu etu tu naharai kena cholai le etu bhal hobo kena moi la suggestion di di ase. Aru ekta common public laga common motive nohoile bi common opinion moi koi dibo. Nagaland te mineral resource bi hobi, Nagaland te nature logote connect hoi kene thaka saman tu unlimited ase. Aru beauty saise kole, apuni ke moi etu Kuthuri River laga side beauty ekbar moi video journalist ke mountain khan dekhabole kobo. Ki karne yate ami khan ahise, nohoile bi ki karne etu jaga explore hobo lage? Hoi, manu dunia te bishi bhag modernize, nohoile bi bishi bhag develop jaga khan dikhi ase, bishi bhag metro cities khan te vibes tu loi ase, but tourist nohoile bi bosti manu nohoile bi yate laga generation khan aji apni khan ke raw ekta traditional way te kora kam kile dekhaise kole, aji laga date te nohoile bi aji laga century te moikhan modernize aru civilized bishi hoi joa para nijor culture tradition tu haraise niki, nohoile bi nijor culture tradition pahorise niki, itu ke he preserve kuribo nimite aji eneka bhitor area te ahi kene mountain logote nature laga attachment, public laga attachment, nodi laga attachment, aru itu koa nisina ekta nodi pora tai laga vibes tu public ke eneka share kore, nohole bi ekta mountain pora nijor mon laga vibes tu eneka share kore, aru we are naturally connected koa tu khali kotha pora nohoi kene establishment short aji moi apni khan ke dekhaise. Eneka traditional community fishing tu moi khan metro cities khan te pabole nohoi. Metro cities khan pora ahi kene yate ponchise kole he moi khan itu traditional community fishing bi hobi, traditional activities bi hobi, aru Nagaland te globally establish kuribole para laga ekta way ase, jitu karne aji Hornbill TV pura team ahi kene Satoi Range te thaka itu kuntu Kituri River ase, tate community fishing jai thaka laga ekta example nohoile bi aji laga society, aji laga generation ke itu laga upor te concern hoi kene nijor culture, raw tradition khan tu preserve kuribo lage koi kene bosti manu bi request kuri ase. Aru eneka kuri kene di jue aji Hornbill TV apni khan logote community fishing kak koi, community fishing kuntu ke koi, nohole community fishing te ki ki activities thake, itu laga upor te apni khan ke jankari dibole aji Kuthuri River te Hornbill TV present hoi kene this kind of activities apni khan logote ani dibo pari ase.